Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa qala aidan fi ayatil ukhra, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Aina ma takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin musyayyadah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyil karim. Wa nahnu ala dzalika minas shalihin wa syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Yang pertama, nasaba iye wettu, wettu tinroi, tette 2 ni, iyaro meloe matinro, tinro mokki ha. Iya, pura pitai mattasia ne tadduki. Selanjutnya, engka tu dua tudang-tudang kaminang napoji Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu. Salah satuna iyana tudang-tudatta iya sewe. Yakni sipulung-pulung naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nasaba sara ininnawa. Lembai lo ri pammasena alena tomatoatta almarhum Haji Hamzah Nur. Insyaallah, mudah-mudahan beliau husnul khatimah. Amin ya rabbal. Saking mulianya pertemuan kita pada siang hari ini, Pak Ibu. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barang siapa di antara umatku nasalaiwi bolana, niatna melo ilo maringkalinga naseha agama, niatna melo ilo malaya to mate. Aga naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, appalanna tudang-tudanna ummaku iyatu pada yako massampajang sunna 1000 rakaatna. Ini yang pertama. Yang kedua, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sininna iyatu onna talallawie, Pak Ibu, menuju ke tempat ini. Semua yang kita lewati tadi, kessie, batu-batue, daung-daungnge, itu akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dena lappasangi sebelum kita dimasukkan ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, Masya Allah. Inilah keistimewaannya hadir malayat, lalu kemudian monro ki cinampa maringkalinga nasihat agama. Yang paling istimewa, Pak Ibu, tudang-tudatta iya sewe, makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah Subhanahu wa Ta'ala memanggil malaikatnya. Naobbi malaikatna Puang Allah Ta'ala. Malaikat, engka tu atakku okko Jalan Kartini, sipulung-pulung itu di rumah duka almarhum Haji Hamzah. Makkeda Puang Allah Ta'ala, engkau turun malaikatku menyaksikan hambaku yang duduk-duduk itu. Masya Allah, malaikat turun menyaksikan duduk kita pada siang hari ini, lalu kemudian melebarkan sayapnya dan bermohon kepada Allah. Aga parilawanna malaika'e, "Ya Allah, ya Tuhan kami, jangan Engkau biarkan hambamu meninggalkan tempat duduknya. Aja talappasangi nasalai onrong tudangenna Puang sebelum Engkau ampunkan segala dosa-dosanya." Amin ya rabbal. Masya Allah. Depa tasalai onrong tudangatta, Pak Ibu. Njo opo tasalai tu kaderata. Tasema senjo. Depa tasalai onrong tudangatta, Pak Ibu. Pura yaddampengi ni sininna dosa-dosata okko Puang Allah Ta'ala. Inilah keistimewaannya. Selanjutnya, Bapak Ibu sidang jamaah takziah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Aina ma takunu yudrikkumul maut." Kenroko melo lao. Yudrikkumul maut, kematian akan mendapatimu, kata Allah. Kenroko melo lari, kenroko melo makkalicuku naseng Puang Allah Ta'ala, kematian akan senantiasa mengikuti. Jadi tabe, Pak Ibu, aja'na taillau ya mateangnge. Ibu, aja'na taillau ya mateangnge, nasaba magi? Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Yudrikkumul maut," kematianlah yang akan senantiasa mengikuti kita. Bahkan kata Imamul Ghazali ri seddie kitta'na, akka 70 malakal maut lo cellengiki siesso siwenni. Upakkolingi, makkedai Imam Al-Ghazali, akka 70 malakal maut lo cellengi ri atanna Puang Allah Ta'ala siesso siwenni. Itu artinya setiap 17 menit, Pak Ibu, loki nacellengi malakal maut. Jadi, yakko sijakki tudang okkoe, kurang lebbi akka limaki nacellengi malakal maut. Artinya kematian itu sangat dekat, Bapak Ibu sidang jamaah takziah yang dimuliakan Allah. Itulah sehingga kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Aja'na muillaui amatiang." Saba engka toje tu tau yakko masussa-sussa ni pakkalinanna, biasa ni massu adanna. Makkeda, "Ai, yakko makkoni sussai, ulebbirang mani matewe." Biasa ki, Bu? Tabe, tapappisauni. Iya. Kenapa? Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ini tidak dilarang dalam agama kita. Aja na taillau ya matiangnge. Tapi nakilokangi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakko masussa pakkalinangnge, angkat tangan kita bermohon kepada Allah, "Allahumma ahyini ma kanatil hayati khairan li." Eh Puang, yakko maega deceng napapole atuwongengnge, tapatuoka. "Wa tawaffani," naiyakia pamatena Puang, "iza kanatil wafati khairan li," ketika kematian itu jauh lebih baik dariku. Iyana napagguruaki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di, tapala-apala ya. Tapala niga? Oh, de'pa. Iya. Makkedai Nabitta, "Allahumma ahyini ma kanatil hayati khairan li, wa tawaffani iza kanatil wafati khairan li." Tapabbasa Ogi ni, yakko de' tapalai bahasa Arabna. Eh, Puang, yakko maega deceng napapole atuo-tuongengnge tapatuoka. Naiyakia, yakko maega deceng napapole amateangnge, talani taro-tarota. Inilah yang diajarkan dalam agama kita. Silessureng malebbikku nennia tomatoa malebbikku engkae hadir. Selanjutnya, Pak Ibu. Iyaro yasengnge amateang, walikulli ummatin ajal. Iyako nadapi'ni batasna, ajalna, usianya, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, "La yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." De' naweddingngi pamaju, makkotoparo de' naweddingngi pamundur. Iya. Na iyatona tu sipa'na malakal maut dua. Temmappisabbi sibawa temmappattanjeng. Bennengngi mappisabbi malakal maut, na de' gaga to mate okko lino. Nasaba ri wettu melo'na yala nyawana alena tomatoatta Haji Hamse, bennengngi mappisabbi malakal maut makkeda, "Eh, Haji, engkani je wita semmu." Pasti makkeda Haji Hamzah, "Sappa-sappa mui jolo okko tu parewana Masjid Raya macua-cua umuru." Iya. Bennengngi mappisabbi. Tapi naiyakiya la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Yako meloki makkita to malasa mate. Iya, mate ga. Ko rumah sakit to malasa, tapi de' namate. Yang akan meninggal, kata Allah, "Walikulli ummatin ajal." Yang sudah sampai batasnya, kata Allah, "La yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun." De' naweddingngi pamaju, makkotoparo de' naweddingngi pamundur. Siapa yang mengira alena almarhum Haji Hamzah meninggal dunia hari ini? De' gaga. Makkeda anakna sehat, makkeda manittunna, weh, melo nalo Pangkajenne, mabbalu Ustaz Sappa Dalle kasi engka teleponna matakku. Wena, loko jolo mai naseng mitaka, majak je naseng kuseddinge. Masya Allah, iya tona naseng manittunna nacurita. De'na malasa, Pak Ibu, jadi tabe. Itulah sehingga kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Kullu nafsin za'iqatul maut." Tungke-tungke makkinyawae akan merasakan yang namanya kematian. Persoalan mati, ai, tammani. Wenni-wenniki bahkan maringkalinga takziah. Tammani iya ko masalah kematian cerita. Yang menjadi masalah, purani gai passadia amateangnge, Pak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Nah, tabe, ternyata sebelum malakal maut datang mencabut nyawa kita, engka paje tu pale tanra napano Puang Allah Ta'ala. Ini yang saya ingin sampaikan yang pertama. Tabe, Pak Ibu, engka tu pale tanra napano Puang Allah Ta'ala, tanda kematian. Sebelum kul yatawaffakum malakul maut, sebelum malakal maut datang mencabut nyawa kita, ternyata engka tanra napano Puang Allah Ta'ala. Cuma iye tanraewe, ijeppuiwi ga, iyarega de'na ijeppui. Iyamaseiki ga, iyarega de'na iyamaseiki okko Puang Allah Ta'ala. Tabe, tangkalinga. Tanda yang pertama adalah tanda 100 hari kematian. Jadi ternyata 100 essona sebelum engka malakal maut lo cabut nyawata, ada tanda yang Allah turunkan, Pak Ibu. Ternyata tanda ini Allah turunkan setelah selesai sholat asar. Jadi tabe, matu ko puraki massempajang asara, Bapak Ibu, paressa-paressa aleta engka gammani pole. Jadi, tanda 100 hari sebelum kematian yang Allah turunkan setelah selesai sholat asar, ada perasaan menggigil. Engka perasaan apa sanganna tu menggigil? Mekke. Ada perasaan mekke dari ujung kaki sampai ujung rambut. Tiba-tiba puraki massempajang asar, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Monroki masiki, itu sampai cak ke pampir niku. Ustaz, wettu cekke memang makkokkoe. Yang jelas ya, ko mekke pappinaditta paressa. Engka gammani pole, Besti. Tanda 100 hari yang Allah turunkan, setelah selesai sholat asar, ada perasaan mekke dari ujung kaki sampai ujung rambut. Makanya tu panritata, de' namaitta. De' namaitta ya perasaan mekke. Wah, lisu memang ni bolata. Ayo, lisu ni bolata, maka 100 banyak sona, Pak. Mekke kaje ku seddi. Akkadai bapak, gaseni tu kapang. Inilah tanda yang pertama. Tanda yang kedua adalah tanda 40 hari. Micawe. Tanda 40 hari yang Allah turunkan ini lagi-lagi setelah selesai sholat asar, Pak Ibu. Wih, tabe, tabe, tabe. Jadi, ampai ko puraki massempajang asar, Pak, Bunda, tabe, aja kita pamakai paressa-paressa muncul aleta. Karena tanda kematian Allah turunkan, namasei maki Puang Allah Ta'ala. Iya ko namaseiki, alhamdulillah, tajeppuiwi, musti tapassadia aleta. Iya. Tanda 40 hari kematian adalah tabe, ada perasaan metta ipossi, bebbi ini. Tapahamo? Iya, jadi makanya itu panritae, bebbi ipossi. Makkutani urane makkada, magatosi ko yawana possi, bebbi, Ustaz. Tabe, tabe. Tanda 40 hari kematian, bebbi possi. Pura gamani massempajang asar matu. Setelah selesai sholat asar. Ya, aku tuh kaya wae bebbi sehat mopi. Ini. Kemudian ada tanda yang ketiga yang Allah turunkan. Tanda apa itu? Ini hanya diberikan kepada orang yang sakit. Tau malasaimi. Iya, leng aku Puang Allah Ta'ala tanre. Apa ero? De' nangka manre. Tiba-tiba millau nanre. Nasenna meloka manre soto Banjar na Kartini. Tau de' nangka manre, tiba-tiba melo manre soto Banjar, melo manre nasi kuning tabe. Wedding jaji itu adalah tanda. Biasa ki kapang tu. Pengalaman ki kapang. Alhamdulillah sehat ni kasi iro bapak. Malamnya, innalillahi wa inna ilaihi. Mapa nangka je? Na manre ni je tu, mega kasi nanre. Itu adalah tanda kematian. Jadi ko engka tau malasa, Pak Ibu, de' nangka manre, tiba-tiba magala manre. Wedding jadi itu adalah tanda kematian yang Allah turunkan. Tanda 1 minggu kematian. Selanjutnya, tanda 3 hari sebelum kematian. Bu, tambah bicara. Pak Ibu, Pak Ibu, tellungesso. Lagi-lagi tanda kematian 3 hari ini Allah turunkan setelah selesai sholat asar. Semua tanda kematian Allah turunkan setelah selesai sholat asar. Apa tandanya? Bebbi pakkalawanganna angingnge antara kanan dan kiri. Bebbi pakkalawanganna India e. Pakkalawanganna angingnge. Wedding jadi itu adalah tanda, kata Imam Al-Ghazali, 3 hari sebelum kematiannya hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tabe ko puraki massempajang asar matu, Pak Ibu. Nabbebbi napakkalawanganna anjing. Oh, lisu naki masiga pudangi bapak. Kada sayang, sayang. Tellungasso nai. Maga ko jetu? Ai, bebbi ni pakkalawanganna anjing. Tanya-tanya. Ko najeppuiki Puang Allah Ta'ala, alhamdulillah. Artinya passadiai amateangnge. Imam Al-Ghazali, Pak Ibu, pura memenni napassadia pawaluna, pura memenni napassadia wainna, bennengngi weddingngi napawalui alena sendiri Imam Al-Ghazali, alena to pawalui alena, kenapa? Ijo, najeppui. Kemudian tanda satu hari sebelum kematian, ini tadi. Perhatikan dia, tanda satu hari sebelum kematian, nalampe to panritata. Iyanatu biasa to rioloi, iya ko engka to malasa, tappa ulue itu nakatenni. Artinya apa? Ternyata tanda satu hari sebelum kematian itu, iya ko mapeca ni, apa sanganna te? Ya serra. Ko mapeca ni ubung-ubungi, serrana. Tapi ternyata makkeda to panritata itu adalah tanda kematian satu hari. De'na nadapi assara baja. Itu kata Imam Al-Ghazali. Alhamdulillah. Ini pernah saya perhatikan, natulung Puang Allah Ta'ala okko Bulukumba. Loka kampongnge kebetulan malasai keluarga. Makkeda sappo ero, we cocok dina. Engka tu kasi sappo malasa. Loko gara celeng-celengi, loka celengi, katenni ulunna mapeca. Ubudangi anana. Aja namusalai ambo'mu, de'na nadapi assara baja. Ko bini bainena aja musalaiwi, wettu mani tu nataja. Setiap waktu sholat, pakanjaki pangujunna lakke. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mangngaribiwi, inna lillahi wa inna ilaihi. Gempar okko kampongnge mangkaru. Napancaji sanro sikattau ero. Nasaba cucu tuje nasaba. 2 bulan kemudian, Pak Ibu, Masya Allah, natelpon sa amuri. Assalamualaikum, nak, lo lalo ko mai celeng jolo amuri. Malase ko rumah sakit. Saya sempatkan diri saya, Masya Allah. Loka katenni ulunna. Appona manitunna anakna. Tapi aja namu salena, Pak Bapak Ajimmu, aja namu salena. Wettu mani nataja. Bacakan Yasin. Iya ko de' gaga Quranmu, bukkai aplikasi digital Al-Quran. Mabbaca maneng Yasin anakna pun, Masya Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mangngaribi muabbangi to ko masigi, de'pa namate. Makkeda anakna, de'pa. Kada ko, iya ko iya agagai sesuai dengan paddissengengnge natala alena to panritata, de' nandapi assara baja tajammui. Issa si natajangi, Allahu Akbar, Allahu Akbar, de'pa namate. Masya Allah, subui Pak Ibu. As-salatu khairum minan naum. De'pa namate. Alhamdulillah, lettu makkokkoe Pak Ibu tuo mopi. Sehat mopi. Makkeda. Paja mancaji sanro. Artinya apa tabe? Waktu pertama natulung Puang Allah Ta'ala. Ri wettunna keduana maborro na makkeda, "Eh, tajenni." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "He, he, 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 Besti, cedde'mi ilmu yang aku berikan kepada. Tania ika tentukan yang mateangnge naseng Puang Allah Ta'ala." Makanya ko engka paddisengetta Pak Ibu aja tabburua. Gagal gamasiki mancaji sanro. Pak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi inilah tanda kematian, Pak Ibu. Mudah-mudahan insya Allah namaseki Puang Allah Ta'ala tajeppui aleta. Ya. Oh iya, setengah pitellu nappa tepaja di. Iya, setengah pitellu. Kok melo ko kapang jama ko setengah pitellu. Kemudian Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, saya sampaikan, engka tu dua kasi natajeng alena almarhum Haji Hamzah. Engka dua nataja. Khususnya lokko ri wija-wijanna. Siaga anak? Lima. Eppa makkunrai siddi urane we, Masya Allah, taillau doangengngi alena tomatoatta. Karena ternyata yang dia tunggu alena almarhum dua. Yang pertama adalah doa, tania doi. Setiap anak itu tamaki, Pak, tamaki, Pak. Iya. De' namariga namuka maccarama ko angka lalo-lalo ko poji matoi. Tamaki, Pak. Oh, iya, iya, iya. Iya. Tamaki, Ustaz. Mati mita doa ipai. Pole Malapeo. Haji Doktor Dalilu Pali mita doa dan. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Pertanyaannya kemudian, kegani gangkanna ceramai? Oh, iya. Wallupaiwi. Jadi, yang pertama yang dia tunggu almarhum adalah doa. Setiap anaknya berdoa di dunia, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Setiap anak itu berdoa di dunia, Allah kirimkan cahaya ke alam kuburnya almarhum almarhumah. Tapi Pak Ibu, aja ki nangka tallupai tomatoatta apalagi. Iya, semua keluarga kita yang sudah meninggal dunia, terkhusus kepada kedua orang tua kita. Ternyata setiap doanya anak itu di dunia, Allah kirimkan cahaya ke alam kuburnya orang tua kita. Makkeda matu alena almarhum Haji Hamzah, "Hei malaikat, ini cahaya dari mana?" Makkeda malaikat, "Iyanae paddoangenna manittummu. Iyana paddoangenna anakmu e, iyana paddoangenna appomu e okko lino." Terima kasih banyak, Nak. Terima kasih banyak engkau telah mendoakan. Jadi semakin kita banyak mendoakan, iya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Semakin kita banyak mendoakan orang yang meninggal dunia, maka insya Allah akan semakin tenang di alam barzakh. Jadi yang pertama yang dia tunggu adalah doa. Kemudian saya sampaikan kepada anaknya, ya, kaitannya lewat nasihat takziah ini, nasihat kematian ini, aja ki nangka to mallaga-laga ini massilessureng. Karena kapan engkau mallaga-laga, ayo, engkau massilessureng. Cuek apa dia, cuek? Saya campa-campa muka. Sesal. Iya, anu, si, boleh laleng. Iya. Oh, wallupai si. Iya. Oh, iya, iya. Aja to mallaga-laga. Iya. Kutesmi makkada fokus mokki ga. De toga je to mangorro. Saya berapi-api di atas ini berair-air. Ampai kutanaiki makkada kegani gangkanna ceramah. Aja to mallaga-laga. Jadi tabe he, wijanna almarhum Haji Hamzah, aja ki nangka to sipikka-pikka, aja ki nangka to mallaga-laga. Iya. Bagi sibawa madeceng, iya ko engka nataro-taroangi, engka nataroaki tomatoatta, pakanjaki sibawa madeceng. Karena kapan engkau berkelahi, kapan engkau bertengkar, sipekka-pekka ko mappada kunrai, sipekka-pekka ko pada bersaudara. Haji baru. Iya, sipekka-pekka. Iya. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iya ko melo ko mite ahli neraka berjalan di atas dunia, pakuling, tabe. Iya ko melo ko mite ahli neraka yang berjalan di atas dunia, maka lihatlah mereka yang mempertengkarkan harta warisan orang tuanya. Tabe, tabe, tabe. Upakuling si seppa. Makkedai Nabitta, iya ko melo ko mite ahli neraka berjalan di atas dunia, itai anakna sipekka-pekka ya gara-gara waramparanna tomatoanna. Betul. Iya, di, aja ki nengka tersinggung. Iya. Betul, betul. Jadi tabe. Jadi Ustaz, pakanjaki sibawa madeceng. Yang perlu yang kita lakukan adalah doakan orang tua. Taelo doangan itu orang tua. Nasaba magi, iya memang toma ini tu kasinna tadi. Ayo makkoni ro kapang. Iya, panita toli tajanna. Ini aja janna, bahagia kita. Seddi to kode. Anu de gaga janna na makkita jang. Makkeda ustaz e pappisauni. Makai ga tamu. Baik Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan. Makkoni ro kapang wala si perang-arang, Pak. Makkoni ro kapang wala si perang-arang, Pak. Hah? Oh, iya, aja ke sini. Iya, taelo doang begitu, Bapak. Di, taelo doang sibawa madeceng. Iya. Oh, iya, melo ni dia. Iya, makkeda Ustaz, melo ni dia. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Baik, Bapak Ibu, makkoni ro kapang wala si perang-arangi, Pak Maju jadi kita kadang ini. Wala si perang-arang, Bapak Ibu. Mudah-mudahan insya Allah tudak-tudatta iya sewi, insya Allah menjadi tudak-tudak Allah Ta'ala. Amin ya rabbal, amin ya rabbal alamin. Saya akhiri dengan ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya, lupa ini membaca doa mati. Tapi selanjutnya yang akan membaca doa kami undang Haji Doktor Dalilul Fahli. Beliau adalah cucu Imam Lafia. Pada beliau